Aña aki nos a disidí ku despues di 35 aña universidat ke habri su portanan pa komunidat di Aruba, pa nos trese nan, yama nan bon bini den e eigenlijk monumento aki ku tin mas ku 100 aña bieu. Nos kier laga boso ser konosí ku universidat, pero tambe ku e historia di e gebouw ku tin hopi di bisa. Dus p'esei nos a disidí aña aki ku universidat a kumpli 35 aña di eksistensia, ku nos ta bai habri e portanan pa komunidat di Aruba. Hopi kos leuk. Nos ta bai tin eksposishon di arte, nos ta bai tin live painting di arte tambe, di artistanan lokal. Nos ta bai tin un weganan edukativo pa muchanan, pero tambe kosnan leuk, manera dino jump ku face painting. E weganan edukativo ta a base di e vaknan ku nos ta duna aki, ke men un rechten, por ehèmpel. Dus e ta bai ta hopi great, pero na nivel pa muchanan di mas chikito te ku mas grandi. Nos ta pensa riba nan. Nos ta bai tin kuminda, ta bai tin entretenimiento, e ganador di festival 18 Maart tambe ta bai tei, algun otro ku tambe a kompetí na e festival tambe ta bai tei. Nos ta invitá pa esaki, pa tur hende bini i wak kiko tur nos tin di ofresé aña aki. E intenshon ta ku ta bai tin algun ya lokalnan ta habrí pasobra ku nos tin arte expos tin arte eigenlijk den e lokalnan ke nos ta bai habri un di e kamernan ku ta a no ser mi room 4, pero e ta den e parti di entrada aki nanan mes ke men hende lo por kana ariba. Tin artwork ku nos a kolekshoná den nos 35 añanan ku bo por bisa ta parti di nos kolekshon privá. Dat ku nan lo por kana ariba den nos open patio, ke nos yama open patio, ku ta eigenlijk mesun kos ku e tabata ta antes. Dus bo lo por wak portretnan tambe di antes pa bo por wak kon e klooster tabata ta, pasobra e tabata un klooster. I e fakultatnan tambe ta bai tin algun di lokalnan habrí unda ku ya muchanan ke men di mi ta kere un 8 aña bai ariba nan por bin eksperensiá sierto konan, kolektá stampia. Universidat naturalmente ta edukashon, ta investigashon, pero tambe ta komunidat, servisio na komunidat.